A student of Mariani Girls High School allegedly committed suicide after she failed in the high school leaving certificate examination. She took the drastic step soon after the results of the high school leaving certificate was announced today. She was said to be a resident of Mariani Ward No. 5. Report said there was no one at her residence at the time of her committing suicide. The Assam Board of School Education declared the HSLC results on May 22nd. পরীক্ষা ফলাফল মো ঘোষণা কৰিছে আৰু এই ফলাফলত আমাৰ বিদ্যালয়ৰ ছাত্ৰী পূর্ণিমা গগৈ তেওঁ মানে পৰীক্ষাত অৱতীৰ্ণ হ'ব নোৱাইলে আৰু আমি গম পাইছো মানে তেওঁ অৱতীৰ্ণ হ'ব নোৱাৰাৰ দুখতে তেওঁ আত্মহত্যাৰ পথ বাছি ল'লে বুলি আমি গম পাইছো তাৰ কাৰণে আমি বৰ দুখ পাইছো আসলে পঢ়া শুনাৰ ক্ষেত্ৰত কবলৈ গলে তাই ইমানো মানে বেয়া নাছিলে তথাপিও ঘৰুৱা পৰিৱেশো আছে অলপ তেওঁ ঘৰুৱা পৰিৱেশো অলপ দুৰ্বল হয় আৰু সঁচাকৈ আমি এই খবৰটো আজি ফলাফলৰ দিনটোত পাই পেলাই আমি সঁচাকৈ আজি মৰ্মাহত হওঁ।